Marsombol liluah, sai togu au jonok tu Ho. Ho do naeng ihut. Jalan menuju Salib Kasih. Kita mau menuju Salib Kasih. Iya, jalannya bertangga-tangga. Banyak sekali pohon pinus-pinus. Dari mana? Iya. Iya. Ayo, ini adalah patik pertama, jalan menuju Salib Kasih. Patik na parjolo, patik na parjolo itu, Au do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Au bahenonmu debata. Oke, lanjut kita masuk ke patik paduahon. Oke, ini kita masih patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi suanonmu manang aha pe na di banua ginjang dohot na di banua tonga, ro di na di aek, di toru, di tano, ianggo tung gabe sisombahon manang sioloan. Oke, kita lanjut lagi ya. Iya, sampai ke patik patoluhon. Ndang jadi dohonon ni goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Na uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Nah, itulah dia. Oke. Oke. Kita sampai pada patik paopathon. Ya. Tahulah patik paopathon ya. Ingot hamu ma parbadiaon hari Minggu i dan seterusnya ya. Sekarang kita lanjut ke patik palimahon. Oke. Kita sudah sampai pada patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jahowa Debatam di ho. Itulah dia. Kita harus lanjut lagi menuju patik paonomhon. Kita sampai pada patik paonomhon. Unang ho mamunu. Beta malanjut tu patik papituhon. Sahat ma hita tu patik papituhon. Unang ho mangalangko. Beta ma lanjut ke yang kedelapan. Baiklah, Ibu. Mari kita lanjut. Oke. Patik. Ya. Hata na so tutu maralohon donganmu jolma. Oke, berarti unang gabe parbada, i do artina i. Engkau berdusta. Unang gabe parbada, i do artina i. Unang ho gabe parbada. Oke, ta. Perjuangan terakhir, tinggal satu tita lagi. Satu lagi kita sampai ke Salib Kasih. Patik yang terakhir, patik pasapuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona baoa, naposona boruboru, manang lolobuna, manang hodana, manang ulana pe ugasan ni donganmu. Artinya, silakan terjemahkan sendiri. Ayo lanjut ke Salib Kasih. Kita sampai di Salib Kasih. Inilah dia Salib Kasih. Telah melewati 10 firman Allah. Puji Tuhan, haleluya. Ini banyak orang di sini berkunjung ke Salib Kasih ini. Masih tua. Salib Kasih di Tarutung, tepat menghadap kota Tarutung. Inilah dia Salib Kasih.